Bienvenidos a los caminos del terror, donde las historias no siempre tienen explicación. Nuestra dinámica de hoy son historias y preguntas. Hoy les voy a contar la historia de Abigail del Área 51. Esto fue aproximadamente como en la Segunda Guerra Mundial. Y esto fue porque su papá de Abigail, que es Albert Fuentes, algo así, quiso hacer un experimento que quería cambiar a la humanidad en un futuro. O sea, lo quería mover como más alto, más chaparro, o sea, hacerle muchos cambios. Les dio muchas propagandas a la gente para que se animaran a la experiencia o a los cambios, pero ninguna persona quiso. Entonces, pues acudió a su hija y su hija se dejó hacer el experimento. Después de esto, su hija tuvo cambios muy drásticos. Empezó a crecer como 2 metros, más o menos. Su cuerpo se empezó a deformar mucho, sus brazos se alargaron, su boca se hizo más grande, sus ojos se hicieron más grandes, sus pupilas se dilataron y pues la tuvieron que encerrar en un sótano del Área 51 hasta abajo. Entonces, pues dejó de ser la chava bonita, la chava, pues sí, bonita, linda, hermosa. Y pues después ocurrieron muchos problemas de que mataba gente, como que se desquitaba por el experimento que le hicieron. Su papá huyó, la dejó abandonada. Los guardias fueron muy drásticos hacia las medidas de seguridad, pero pues lamentablemente pues no fueron las correctas, porque pues hubo muchos fallecidos por parte de Abigail y reitero por la desesperación del experimento que le hizo su papá. Y pues dicen que todavía vive, algunos dicen que no, dicen que se escapó, dicen muchas cosas, pero no se sabe la parte real. Ahora es turno de contar mi historia. Mi historia se relata casi llegando al desierto de los leones, la cual hay una zona que hay un puente, y dicen las personas de los alrededores que ese puente no se puede tirar porque, bueno, hay varios mitos, porque dicen que ahí murieron varios niños y que esos niños supuestamente fueron como sacrificios para que ese puente no se cayera. Es decir, que ese puente está en pie por esos sacrificios. Por eso cuando las personas que pasan para ir al desierto de los leones dicen que en la noche logran alcanzar a ver siluetas de niños y llegan a escuchar lo que son risas o personas que les están hablando, pero es una voz de un infante. ¿Qué digo? 3. Ahora vienen las preguntas. ¿Alguna vez has sentido que alguien te observa incluso cuando estás solo? Varias veces. ¿Tú, Tenorio? Hay momentos en los que sí y hay momentos en los que no. Si una vez te susurran tu nombre en la noche, ¿qué responderías? No respondería. Bueno, pues depende, ¿no? Porque Si es una voz de mujer, ¿no?
Si la reconoces, ¿la responderías? Es que sí, porque se puede confundir Sí. con varias personas. Entonces. Yo sí. Pero sabiendo que estás solo, O sea, sabiendo yo que si yo sé que mi familia está durmiendo y escucho una voz familiar o la persona que me habla está al ladito de mí, pues no respondo. se echa a correr. ¿Qué harías si vieras tu reflejo moverse, pero tú no te mueves? No por el espejo. No, pues no sé, yo creo que se me bajaría el azúcar. No lo sé. Apago la luz y me voy de ese lugar. También puede ser, ¿y si una versión tuya vive en el espejo esperando salir, la dejarías salir de ahí? No. No. Si escuchas pasos detrás de ti y no hay nadie, ¿sigues caminando o corres? Corre. Sigo caminando. Seguro. Ay. ¿Qué es peor, morir o no poder morir nunca? No poder No morir. poder morir nunca. ¿Por qué? Porque, bueno, yo siento que en un punto llega como que dices, ay, pues ya me quiero morir, pero tienes ese trauma psicológico porque pues, dices, ay, pues no me puedo morir, o sea, te vuelves más loco. O sea, imagínate vivir 100 años. No, pues, qué feo. Bueno, a mi versión pues sería como que más costoso porque vería fallecer a conocidos o familiares y yo no. A toda tu familia menos tú. Menos yo. Si el tiempo se detuvieras y solo tú pudieras moverte, ¿qué descubrirías? Lugares. Yo no sé. No sé. No tienes respuesta. No. ¿Qué harías si el mundo se acaba pero tú sigues vivo? ¿Cómo sobrevivirías a eso? Yo creo que como a la antigüita, ¿no? Como los carnívoros, ¿cómo llaman? Ándale. Pero O no sé, yo creo que la del pregunta mismo, dice, la misma pregunta dice el mundo se acaba. pero tú no, o sea, tú eres tu persona. Pero tú sigues vivo Ajá. Pero ¿en qué mundo? en el mundo que vives, Pero si el mundo se acabó, pero tú sigues vivo. ¿y en qué mundo sigo vivo? O sea, en sí el mundo no se acaba, porque o sea, nada más se derrumba, nada más se deshace, O nada más. pero sigue el mismo mundo, o sea, el mismo tierra, piso, nada más se cae todo. ¿Preferirían saber cómo morirán y cuándo? ¿O lo dejan al destino? Lo dejo al destino. Porque, porque esperaría, bueno, sería esperar el momento, o sea, es de que voy a saber el día que voy a morir o de qué manera voy a morir y voy a evitar esas formas para no morir, Pero vas a morir. pero voy a morir. Yo siento que sería como una preocupación más, Ujú. de que De los que- nervios de que estás contando los días de que ya te vas a morir y así. Los segundos todo, ¿no? Ajá. Y si después de este video algo te sigue, ¿qué pasa? Ay. No sabe. Me hago más limpia. No, pues. ¿O qué harías si esta noche no estás solo? Imagínate que una alma de aquí, de este bosque, se va contigo. Pero ¿cómo sabría eso? Pues la vas a sentir. Ajá. Pues yo digo que depende si es una alma buena o mala. O sea, si es buena, pues digo, pues queda chido, bienvenido. Pero si es mala, pues sí, hablarle a mí, me lo quité de encima. Cierren los ojos 5 segundos
y dime qué estás sintiendo. Ay, no. Ay, no. 5 segundos. 5. Va. 1, 2, 1, 2. 3. ¿Qué sintieron? Como que nervios, como que me sentía observada. Por todos. Incomodidad. Ajá, incomodidad. Como que hay algo allá. ¿Quién Ajá. sabe? ¿Y qué sientes si yo te digo voltea atrás y hay alguien detrás de ti? No sabe. Me echo a correr. Pues voltea. ¡Ay, no! A continuación tenemos unos invitados para que cuenten sus anécdotas, historias y cosas. Ay, pues es que participamos. Bueno, hola, yo soy su mamá de Zoe. ¿Y qué me vas a preguntar? Pues, si tienes anécdotas o algo que te haya pasado, algo muy fuerte que digas, me dejó traumas o algo. De hecho estamos en el Valle de las Monjas. Más adelante hay un castillito que se llama el Castillo de los Duendes. No sé muy bien la historia de ese castillo, pero dicen que como a esta hora, 6:30, 7 de la noche, salen unos duendecillos. Que esto va, pues nunca lo he vivido, pero nada más lo he escuchado. Y así como esa hay más historias sobre pues los monjes, cosas extrañas en el bosque como pues almas, brujas que salen a la medianoche, la Llorona. Nunca he tenido esa ¿cómo le podré decir? Pues esa energía de yo verlos, ni de sentirlos, pero tampoco me gustaría tenerla porque sí me da miedo. Y en este momento que estás en este bosque, no sientes como un alma, no sé, sientas esa energía pesada o te sientes tranquila. Pues ahorita como ya está oscureciendo ya empiezo a sentir como pues miedo, no energía, no siento energía, no siento que me observen, pero sí empiezo a sentir como el miedo de que me vaya a salir pues algo paranormal, que se mueva algo, se caiga algo, pero así tal cual una imagen como la Llorona o así, pues no creo que nos salga ahorita, y eso que estamos cerca de un río, pero pues ya Diosito dirá qué pasa. Yo sugiero que pues estén mis dos papás aquí para que los dos cuenten sus anécdotas. ¿Sí? Ponle pausa. Bueno, ¿usted en lo particular, en lo largo de su vida, ha tenido alguna experiencia? Sí, bastantes. Desde que yo estaba muy chiquito, bueno, un niño como alrededor de los 9, 10 años en adelante, mi papá trabajó mucho tiempo en el desierto de los leones. En el desierto de los leones se contaban muchas anécdotas y muchas cosas. Podemos contar historias de las brujas, de los duendes, de gente que vienen a matar o se ocultan aquí en los bosques y salen los espíritus o las cosas pues, malas que vuelven haciendo la gente. Hay un lugar muy especial donde hacen sus rituales, hacer brujerías y todo ese tipo de cosas. Las brujas salen a partir de las 12, 1 de la mañana y se meten en todo lo que es el bosque por ahí. Todos los alrededores de esas ramas se esconden en una bola de fuego color rojo, obviamente, así grandota, y
y ahí se van esparciendo por todo lo que es el bosque, buscando pues todavía viviendas donde no hay mucha luz o mucha civilización que todavía existe por aquí. Me imagino que hacen eso para invocar más de su, ahora sí, ¿cómo se le puede decir? Más de ellas, ¿no? Sí, pues normalmente se reúnen ellas, hacen sus rituales para poder atraer más de ese tipo de. Digo, no me consta, pero sí he escuchado parte de historias así. Ok. ¿Y esta ha sido la única experiencia que le ha pasado? Sí, cuando estaba chiquito sí. En la actualidad pues ya no es mucho. Ya muy poco bosque, ya la gente empieza a taladrar los árboles y ya empieza a desaparecer todo ese tipo de historias, que por algo se llaman historias. Ok. Bueno, lo que me han contado a mí, no sé si es cierto, espero que se conozca más del tema de aquí, pero dicen que aquí en la localidad del Valle de las Monjas, que exactamente en el río, se siente como que una vibra de ¿cómo se podría decir? De presencias espirituales. Es obvio, sí. Sí, ¿por qué? Porque en los ríos desechan todo tipo de ese tipo de trabajos. Desechan palomas, hacen sus rituales, los sepultan. Entonces obviamente pues todo ese tipo de energía que hacen las personas malas o los que se dedican a ese tipo de pues aquí en el bosque, y como es un bosque virgen, digo bosque virgen porque no hay mucha civilización, sino todo es parte del bosque, pues se queda guardado. Por eso es que es más fácil de que ese tipo de cosas se quede impregnado más aquí en Valle de Monjas, porque no es tan común que pueda haber tanta vivienda. ¿Y alguna historia que sepa de aquí, del Valle de las Monjas? Valle de las Monjas, dicen que hay muchos duendes, la verdad no sé, pero si pudiese encontrar un duende sería fenomenal. También la mamá de Zoe dijo que en esa parte hay un castillo. En ese Sí. castillo habita algo así. No, ni idea. Pero yo sé que podríamos llegar algún día a ese castillo y después podernos enseñar. A ver qué tal se ve o qué tal está. No hemos llegado a ese punto, pero sí. Bueno, hablamos del castillo de los duendes, que está muy cerca de aquí, del lugar donde estamos ahorita. Yo creo que pues, algún día podremos ir a visitarlo. Sería buena idea para el siguiente video. Para el siguiente video. Como explorar y visitar y contar hechos, preguntarle a la gente que vive aquí en Valle de las Monjas qué hay en el castillo de los duendes. Sí, sería buena idea. También me gustaría acompañarte para poder quitarme algunas curiosidades de lo que cuentan ahí. Sería Conocer más genial. sobre el tema, ¿no? Conocer más del tema. Hola amigos, yo soy Pedro y solamente les quiero pedir una disculpa antes de empezar porque lamentablemente no pude estar con el equipo, pero pues aquí estamos un poquito lejos, pero cumpliendo con el video para ustedes. Bueno, como pudieron observar en el video, mis amigos les cuentan dos grandes historias de terror y incluso nuestros invitados les contestaron algunas preguntas. Eso es muy bueno, pero ¿saben qué es lo más interesante? Que yo tengo otra historia de terror mucho mejor. Hace un tiempo
precisamente en esta zona donde estamos. Esta es mi humilde casa. Y por aquí se cuentan demasiadas historias de terror. ¿Por qué? No lo sé. Hace muchísimos años cuentan las personas de por aquí que desgraciadamente siempre han pasado cosas muy paranormales. Recordemos que lo paranormal siempre se va a basar en dos cosas: la lógica y literalmente lo paranormal. ¿A qué nos referimos con esto? A que con la versión lógica podemos descubrir un poco la verdad. ¿A qué nos referimos con esto? Que no todo lo que vemos es real. Recordemos que muchas personas lo hacen con la intención de solamente tener vistas, pero de verdad, el día que llegase a pasar algo paranormal real en sus vidas, pues no sabrían ni qué hacer. O sea, de verdad, son cosas que no sabemos en realidad qué es paranormal y qué ella es mentira. Por eso hoy yo les traigo una historia bastante sonada de por aquí. Hace algunos años, en esta zona donde estamos, durante mucho tiempo se practicó la brujería. Hasta ahí vamos bien. Esa es una de las pequeñas partes más importantes que tenemos que tener en cuenta. Ahora ustedes piensen, se los dejo para que me respondan en comentarios. Si ustedes vivieran en una zona donde hay demasiadas personas que se dedican a brujería, ¿qué harían? O sea, ¿cuál sería su forma de reaccionar? O si llegasen ustedes alguna vez a ver algo paranormal. ¿A qué me refiero con esto? A escuchar sonidos, incluso ver personas o ver sombras que ni siquiera están. Entonces, solamente quiero que imaginen, y eso se los dejo en comentarios, que me respondan. Ahora pónganse en mi lugar. Yo toda la vida he vivido aquí. Pues como soy de aquí, pues de verdad es una zona muy tranquila. Entonces, pues a mí, gracias a Dios, nunca me ha pasado algo así. Pero aquí se cuentan mucho sobre trabajos negros, sobre personas que curaban lo malo. Hay ciertas personas que se dedican a lo negro y a lo malo. A lo negro y a lo bueno, perdón. Tengamos en cuenta algo muy importante. Lo blanco o la brujería blanca es lo que cura. Hay personas que se dedican, hay muy pocas personas ya que se dedican a hacer brujería blanca, porque eso es en realidad lo que es. Y hay muchísimas personas que todavía se dedican a hacer brujería negra. Entonces, aquí en este pueblo o en esta zona donde yo vivo, hay una historia muy sonada de una persona. A esta persona conocían como la señora Yama Bruja. Esta señora se dio mucho a conocer porque la solicitaban bastante. Ella tenía un consultorio, o tenía el lugar donde la venían a visitar. Era una casa humilde. Entonces la señora recibía a las personas como si fueran parte de la familia. Entonces pues la gente, como ya la conocía, como ya habían hecho trabajos con ella, obviamente pues les daba demasiada confianza. Pero lo que ellos no sabían es que cuando esta señora hacía los trabajos de ellos o los curaba de algún mal, ella se quedaba con eso. Se supone en la brujería negra, cuando tú haces algo, te regresa. Y tú de alguna manera lo tienes que como liberar. Es como liberar la energía que tú extraes de otras personas a las que ya curaste. Es un ejemplo muy claro. Si tú eres una persona a la cual le va muy mal económicamente y tú vas con una persona que te cure de eso, esa persona que te curó de eso se queda con esa energía de tu problema. ¿A qué voy con esto? Que esta persona, como se queda con tu energía, de alguna manera lo tiene que regresar o lo tiene que botar de su cuerpo, de su alma, de su energía. ¿Esto qué es? Creo que alguna vez todos hemos visto personas que se dedican a comprar todo lo que los vendedores ambulantes venden, a regalar dinero, a regalar ropa, cosas, comida,
etcétera, etcétera. Recordemos que estas personas también hacen eso. ¿Para qué? Para que su karma no les llegue. Esto es como pagar el karma. Tú, al hacer acciones buenas, liberas esa energía, vas liberando esa energía. Y esta persona así lo hacía. Dicen las personas que me han contado y los locatarios de aquí que desgraciadamente esa persona siempre fue una persona a la cual hizo mucho trabajo negro. Y desgraciadamente hoy en día ya no está aquí. Esa señora falleció hace aproximadamente 3 años. Y pues la verdad no sabemos la razón por cuál fue la que murió. Muchas personas decían que había muerto porque alguna energía fue demasiado fuerte. Otras personas decían que porque fue una muerte natural. En realidad nunca se supo cuál fue la razón de su muerte. Entonces, como pasaba esto, pues no lo sé, mucha gente inventó 1000 historias, pero en realidad nunca supieron cuál fue la causa de su muerte. Pero lo que esta señora nos contaba en alguna ocasión que nos tocó llegarla a visitar, existe lo malo o lo bueno, sí. Recordemos que hay muchas cosas que pasan y que a fin de cuentas no las vemos, nunca les prestamos atención. ¿Por qué? Porque nosotros vivimos nuestro día a día. Nosotros no estamos enganchados a el... Es que sí existe la brujería, es que existen los fantasmas. No, o sea, recordemos que lo paranormal es lo paranormal, pero todo eso tiene una explicación científica, lógica o incluso paranormal, que es exactamente: tú puedes ir a algún lugar donde dicen que hay actividad paranormal y vas a encontrar posiblemente un trabajo. Pero recordemos que existe la parte lógica. La parte lógica explica el por qué lo hacen. Y la parte paranormal solamente explica que hay cosas malas y hay cosas buenas. Entonces, no sirve de nada que desgraciadamente tú sepas nada más eso si no estás bien informado. Ya lo dije, recordemos que lo paranormal es la explicación de que solamente existe lo bueno y lo malo en la brujería. Y la parte lógica es la que lo explica. Entonces, como en el video lo mencionan mis compañeros y como las preguntas que nos hicieron, recuerden, hay demasiadas preguntas que nos hacen. Pero por favor, se los pido que lo dejen en comentarios y me pongan sus mejores preguntas para nuestro siguiente video. Las estaremos respondiendo todas. También recuerden que en nuestras redes sociales estamos subiendo cajas de preguntas para que dejen sus preguntas. Nuestros Instagram son @pedro040609. El siguiente es @zoeromerorocha. En esos perfiles pueden encontrar cajas de preguntas en las cuales nosotros se las estamos dejando para que nos den preguntas, las cuales nosotros podemos responder en videos. Recuerden que son pequeños videos y que en realidad vamos empezando. Nos gustaría mucho que nos apoyaran, nos dieran su like, su suscripción a nuestro canal. De verdad es un gran apoyo para nosotros. Me gustaría también que agradecerles por todo el tiempo que se toman por mirar nuestros videos. Y de verdad que valoren nuestro esfuerzo, porque a pesar de que somos chavos de prepa, le estamos echando muchas ganas. Pero bueno, ya nos desviamos mucho del tema. Entonces, ¿a qué quiero llegar con esta pequeña historia que yo les acabo de contar? Que recordemos que siempre va a existir la parte lógica y la parte que dice que existen fantasmas, nahuales, todo, brujas, etcétera, etcétera, etcétera. Recordemos que existe una parte lógica siempre. No se crean también todo lo que dicen en redes sociales. Recuerden que muchos videos son actuados. Lamentablemente las personas solamente lo hacen por vistas.
Y como nosotros, pues lamentablemente no. Esto es un canal serio que en realidad hemos ido a explorar lugares bastante peligrosos, por decirlo así, o lugares a los que nos estamos arriesgando, pues sí, físicamente y energéticamente, porque en el anterior video sobre la Piedra de la Luna encontramos un altar hacia la muerte y desgraciadamente nosotros no íbamos tan preparados, solamente íbamos literal con una cruz y íbamos bendecidos. Por favor, no se crean todo lo que ven en redes sociales. Pero bueno, esta historia que les cuento ya pasó hace muchos años. Esta persona no saben la razón por la cual murió. Y recuerden que estos son los caminos del terror. Nos vemos en el siguiente video, amigos.